Tere! Tänase Digitarga saate teemaks on Children's Advisory Panel ehk GAP-uuring, mida on Telia Company viinud läbi juba mitu aastat. Ja sellest olemegi täna rääkima kutsunud Heidi Ringi, kes on Telia Company vastutustundlikkuse valdkonna juht. Tere, Heidi! Tere! No räägi lähemalt, mida see GAP-uuring endast kujutab? GAP ehk siis Children's Advisory Panel on eesti keeles laste nõuandev paneel. Ja see on siis uuring, mille Telia Company on algatanud, mida me oleme läbi viinud juba 4 aastat, korda aastas. Ja teeme seda siis koostöös koolidega ja lastekaitseorganisatsioonidega 7 Baltimaade ja Põhjamaade riigis. Ja selle uuringu eesmärk on tegelikult paremini mõista, kuidas lapsed kogevad ja tajuvad oma elu internetis, milliseid võimalusi nad seal näevad, milliseid ohte nad seal näevad. Kelle jaoks seda uuringut läbi viiakse? Mis on selle uuringu tegelik eesmärk? 1/3 interneti kasutajatest on alla 18-aastased, ehk lapsed. Ja selleks, et me saaksime paremini aru, aga ka selleks, et me saaksime paremini pakkuda lastele turvalist ja elutervet ja head kogemust internetis. Selleks me olemegi mõelnud, et meie täiskasvanutena tegelikult kasutame interneti teistmoodi. Et meie oleme selle interneti kasutuse nii-öelda võtnud, õppinud seda oma elu jooksul, aga tegelikult tänapäeva noored ja lapsed on juba sündinud sellesse online maailma ja see, kuidas nemad kasutavad interneti ja see, millised kogemused nendel internetis on hoopis teissugused. Ja seda, et seda paremini mõista, me tegelikult kõige parem ongi minna lihtsalt otse ja küsida lastelt. Et viimase siis 4 aasta jooksul on selles uuringus osalenud ligi 3000 last ja noort, kes on siis olnud 12-15-aastased ja tõesti siis 7 erinevast riigist, Baltimaadest ja Põhjamaadest. No minnes nüüd selle aastase uuringu juurde, mis oli sel korral fookuseks, mis täpsemalt ette võeti? Igal aastal me valime ühe konkreetsema fookusteema, millesse me siis nii-öelda süvitsi sisse läheme. Ja sellel aastal oli teemaks online mängud ja e-sport ja laste kogemused siis kogu selles online mängude maailmas. Kui rääkida nüüd metoodikast, kuidas noorte käest arvamust küsiti, mis moel see uuring üldse läbi viidi? See metoodika oli välja töötatud siis koostöös professionaalse uuringufirmaga Ipsos ja samuti osales selle metoodika välja töötamisel ka lastekaitseorganisatsioon World Childhood Foundation. Eestist oli meie partneriks Lastekaitse Liit. Ja metoodika koosnes 2 osast. Esiteks need noored siis 15-aastased, kes uuringus osalesid, täitsid anonüümse küsimustiku, kus olid siis erinevad küsimused seoses nende online mängude siis kogemustega. Ja teiseks viidi siis läbi koolides, Eestis osalesid koolid Tallinnast ja Pärnust, koolides viidi läbi töötubasid. Ja töötubades siis noored olid 3-4 liikmelistes gruppides ja nende gruppidega nad kasutasid Plotagon nimelist animatsiooni tarkvara ja selle tarkvara abil nad lõid ühes koos erinevaid filme, animeeritud filme. Ja nende filmide mõte, mida me siis noortel palusime nende filmidega väljendada, oligi nende kogemused online maailmas. Ehk siis online mängude roll nende elus, positiivsed ja negatiivsed kogemused ja oli ka tiime, kes valisid teemaks, miks ma ei mängi online mänge, kelle jaoks siis oli see teema kõige huvitavam. Ja kokku me siis saime 159 animeeritud filmi, mida siis analüüsiti ja mille põhjal siis ka see info meil uuringutulemuste raportis on. Aga nüüd meil ongi hea võimalus koos vaadata ühte noorte poolt tehtud animeeritud klippi. What are you doing? I am playing on the computer. What are you playing? I am playing Minecraft with my friends I met online. Have you met them face to face? No, they are just my friends in the game and I don't plan on meeting them. Have you done your homework? Yes, as soon as I got home. Why are you not reading a book? Because I find this more interesting. Also, it helps me be more creative. Okay, but don't play for too long. Okay. No Edi, meie ees oli just praegu üks noorte poolt tehtud animeeritud klipp. No
millist tulemust selline video võib kajastada ja millise tulemusi üldse uuringust välja saab tuua? No üks selline huvitav tulemus, mida mingil määral ka see sama klipp tegelikult kajastas, oli see, et lapsed näevad, et täiskasvanutel, vanematel ja lastel on mängudest erinev arusaam. Ja lapsed tõid ka väga palju välja seda, et vanemad ei tunne piisavalt huvi nende kogemuste vastu ja nende mängimise kui hobi vastu. Aga kui võtta laiemalt, siis need tulemused näitasid ka seda, et online mängud on teismeliste seas väga, väga populaarne. 82% siis osalenutest selles uuringus ütles, et nad mängivad online mänge ja iga kolmas ütles, et ta mängib iga päev ja palju tundi korraga. Selle tulemuse puhul huvitav on see, et poiste ja tüdrukute vahel oli väga suur vahe, et üle poole poistest ütlesid, et nad mängivad igapäevaselt ja pikemalt ka ajaliselt ja tüdrukutest oli neid, kes tõesti nagu väga tihti aktiivselt mängivad online mänge vaid 7%. No sa oled selle teemaga päris pikalt kokku tegelikult ju puutunud oma töökäigus. Kas nendest uuringu tulemustest oli sinu jaoks midagi üllatavat ka? Ma arvan, et kõige üllatavam oli võib-olla see, et noored tahavad, et mängimine, online mängud mängimine, et täiskasvanud näeksid seda kui tavalist normaalset eluosa. Et seda nähtaks nagu normaalset hobi, samamoodi nagu näiteks jalgpalli mängimist. Et kui noor mängib jalgpalli või laps, siis vanemad võtavad selle aja, et tõesti osaleda selles, et vaadata, kuidas ta mängib, kui ta võidab, et elada talle kaasa, kui tal tekib selle mängukäigus teiste mängukaaslastega kiusamise olukordi või konflikte, siis ka samamoodi vanemad toetavad ja aitavad ja nõustavad ja sellest saab rääkida, et samamoodi analoogselt võiks olla ka online mängudega, et vanemad tunneksid rohkem huvi, et nad näeksid rohkem selles ka sellist tavapärast osa elust ja kindlasti on noored hästi teadlikud ka nendest riskidest ja ohtudest ja see on ka teema, kus tegelikult vanemad, kui nad tunneksid rohkem huvi, nad saaksid ka rohkem toetada ja nõustada ja aidata last selles nende riskide ja ohtude puhul ja ühiselt siis leida lahendusi. Aga millised olid need positiivsed ja negatiivsed aspektid, mida noored arvutimängude juures välja tõid? Ma arvan, et üks olulisemaid võib-olla pooli oligi see, et lapsed ja noored selle uuringu tulemuste põhjal siis nägid arvutimängude mängimises ka väga palju positiivseid aspekte, mida võib-olla meie täiskasvanutena nii tugevalt ei taju. Et üle 70% osalenutest ütlesid, et arvutimängude mängimine aitab neil arendada mingid oskusi. Lisaks sellele, et nad arvutimängude mängimises paremaks muutuvad, nad nägid ka seda, et see aitab neil olla rohkem loov, aitab arendada strateegilist mõtlemist, tiimitööd, koostööd ja Eesti laste puhul tuli ka eriti välja see, et nad näevad, et see aitab neil ingliskeele oskust arendada. Lisaks ligipooled osalenud siis teismelistest ütlesid, et internetimängud aitavad neil unustada halbu asju elus. Ehk siis kui neil on olnud koolis näiteks konflikt sõbraga, nad tulevad koju, nad mängivad interneti mängu, siis see aitab tegelikult ka nende enda emotsioonidega paremini toime tulla. Ja negatiivsete kogemuste poole pealt on väga paljud kokku puutunud konfliktolukordadega, mängukeskkondades, ka kiusamisega, aga Eesti noorte puhul tuli eriti esile see, et nad on teadlikud ohtudest, et mängukeskkondades võib ka pettuse ohvriks näiteks langeda. Ja teine teema negatiivse poole pealt tuli just enda emotsioonide kontrollimisega seoses, et noored tegelikult vajavad täiskasvanutega nõu ja abi, kuidas hakkama saada selliste näiteks vihastamise või negatiivsete nagu viha emotsioonidega, mis võivad tekkida selle mängude mängimise kestel. No need tulemused on nüüd käes, nendel on mingi aeg otsa vaadatud. Kuidas Telia oma tegevuses seda uuringut rakendab? Meie jaoks kõige olulisem on see, et lastel ja noortel oleks internetis võimalikult turvaline.
Ja see on ka üks põhjus, miks me seda uuringut teeme. Nii et ühelt poolt me kindlasti jagame neid uuringu tulemusi nii ühiskonnas laiemalt kui ka teiste IKT ettevõtetega just selleks, et seda teadlikust suurendada ja et ka täiskasvanud paremini mõistaks, mida lapsed ja noored näevad interneti mängude mängimises. Aga me kindlasti jagame seda infot ka ettevõtte siseselt just selleks, et meil Telias meie poolt pakutavad teenused oleksid siis võimalikult turvalised lastele. Et meie jaoks tegelikult on südameasi, kui me räägime nüüd ka sellest mängude maailmast, aga ka laiemalt laste interneti kasutusest, siis südameasjaks see, et lastel oleks internetis võimalikult turvaline, kiusamisvaba ja tõesti ka selline arendav võimalus interneti kasutada. Kas nendes tulemustes nüüd saab juba teha mingisuguseid soovitusi ka lastele, lastevanematele, mida nad saaks täna pärast seda saadet endaga kaasa võtta? Jaa, kindlasti. Et nende tulemuste põhjal on meil täna nii-öelda kaks asja, mis me oleme juba edasi arendanud. Üks on Teli ja vastutustundliku siis online mängude mängimise põhimõtted, mis siis sisaldavad neid põhimõtteid, millest me ise joondume ja mida me tahame jagada ka ühiskonnas laiemalt. Ja teiseks on meil siis koostöös Soome lastekaitseorganisatsiooniga Save the Children välja töötatud siis selline nõuandev materjal lapsevanematele, mis aitab siis või nõustab lapsevanemaid, kuidas üldse lapse mängude mängimise siis hobi või huvi paremini mõista, kuidas lapsega sellest rääkida, kuidas last toetada, et see mängude mängimine oleks tõesti ka tema jaoks nii-öelda tervislik, et oleks tasakaalus nii online mängude mängimine kui muud eluvaldkonnad, sotsiaalne elu, füüsiline sport, koolitööd ja kolmandaks, et kui laps tõesti puutub kokku negatiivsete asjade või ohtudega mängude mängimise vallas, et kuidas siis last toetada ja kuidas see lahendus leida. Ja need materjalid, nii uuringu tulemused, kui ka siis lapsevanematele materjal, kui ka siis Teli ja vastutustundliku mängimise põhimõtted, need on kõik saadaval suurimjulgus.ee kodulehel. Suur aitäh, Hedi! Käitume siis videomänge mängides ja e-sporti vaadates vastutustundlikult. Järgmine Digitarga saade on eetris juba nädala pärast.